Horas madihita saluhukna martanyang mahita. Ali Tuhan debata molate hupa sator nami tuho di sudi aka dengan ibasam di tonga-tonga ngulu nami satu partikianon. Di patuduho kodo di hami akar ragam ni pasu-pasum. Nuaik Tuhan apala di tikion nang tangonon nami mahatam marsaringar may di tonga-tonga ngulu nami. Sesama Tuhan dusa pangalason nami holang mga sahon Jesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatan debata dihita di bagasa tikion imanatar surat di buku Lukas bidu 14 ayat 25 sahat tu ayat 30 songon mah didok disi. Alai torok do halak nama dongani ibana. Jadi humusor ma ibana nin nama madok nasida. Ganup halak naro tuau dang tarbahe gabe sisiakku. Ia so dihasogohon ibana amana inana naniolina anak konna hanggina dohot aka ibotona rodi hosana sadiri dang tarbaik gabi sisiaku halak naso manuhuk silang natu ibana laho mangihutto nau aisi hamu nagiok pajongjong palas-palas naso jumolo hudul mangetongi si palahon natu si manang natu laho patulusson unang dipauli jolo o jahanna hape dang tu gogona pasahatossa gabi surahan ni sude halak na marnidasa ibana. Dohonon nasida ma dipuka halakodo pajong jokon hapedang adong bahenon na pasuton. Ise raja na borhat marmusu mangalo dongan na raja. Na sojumolo hudul mamikiri manang na tardo pakosa mardongan salok sa soldadu alonai na Roma na hopi ibana mardonga dua loksa. Alai anggo so tarbaheni suruon nama pangulu bisan holang dope musui mangido pardamaian. Hamupe dang tarbahen agia isi hamu gabi sisiakku anggo sotar tadi kosa nasa nadi ibana. Olak nido sahatna. Topik ni hatani debataon siulahonon ni akka nagabi sisian ni Jesus dohot na mangihuton ibana. Akadongan sapur siaun songo sahala tokoh masyarakat somalna marlas ni rohado molo godang nagabe si huton ibana. Tarlumobi mai molo ulaonna songo sahalak par politik. Gabe godang managabe panolopi di hamajuon ni hadirionna doho di ulaonna. Natotu dada so marlas ni roha hita molo godang na manghihuto kita songo sahala uluan manang namar napunahon waso di tonga-tonga ni sadaluat. Alai sasitong na tung maragam do na mangojar rohana sida buasa olo mangihuto kita rupani. Di bagasan persitutuan ni rohana sitong do manang daun. Isarana holan mangihut-ihut sabing ati biha adok si lehon-lehon doho ragam ni akana asing. Bui sajodoi gabe isi dalian na sidabi. Sasoni taringot tunatorop na ulo mangihuton masa doi ditiki Jesus di portibio makobasi. Marroa jala torop do halak na mangihuton manang madongan ibana. Masailas do rohani natoropi marnida na pinatupa ni Jesusi. Ima dipudini turpukon piga-piga hali dipatupa Jesus do halongangan isarana na pamalum halak na marsahit dohot mangalehon mangan 5.000 halak. Tu halak parise diajar hodo taringot tutoruk ni roha do tolong. Totu makilala na sida sonang molo di labung ni Jesus. Alani imar hite padohan ni Jesus na tarsurat di buku Lukason. Naing dipatikos Jesus ahado nagabe mangojor rohani na toropi ubahir radero mangihuton Jesusi. Nuang tabigi mahatorangan ni turpukon. Na parjolo ganup halak narotu Jesus dang tarbahe gabe sisianna. Buta bereng di ayat 25 sahat tu ayat 27. Lam torodo halak na manghihuto Jesus di tonga-tonga ni aka pakubasyonna. Di patu pa ibana do aka halongangan ima na mabait tung pos rohani na toropi molo di labung ni Jesus na sida. Alay tung manak do Jesus laho manulikiti rohani akan atoro na mangihuton ibanai.
Unang doa laholan mamering aka halongangani, torok nasida olo rapo Jesus. Alani idi pasahat Jesus doaka siulahonon ni nasida molo naing gabe sisianna. Isarani molo dipikiri rohana sida mangihutto Jesus gabe mamora, sonang ngolu nabe, hape ro Tuhan Yesus madok na maralo tusido. Ima ikon olo do nasida paluahon, manang manadikon na umarga di nasida. Maka sogohon keluargana, amana, inana, naniolina, anakonna, hahangina, dohot akai botona, jala hosana sadiri pe, ikod dia sogohon molo naing gabe sisian ni Jesus. Jadi dang namura-mura gabe sisian ni Jesus, molo dak sitong hibul rohat tatu ibana. Molo gabe sisian ni Jesus, bohama bahinon na bulus, botor satia benget molo ibana dang makaholongi Kristusi lobi sian manang ahape na di portibion. Na sida ikom marlas ni rohado lau mamili jala manadikot sa sudenai sian na gabe manadikot pangiduan na sida gabe si huton Kristus. Lapatan na partalia dot hasatiaw tutuhani ikon unggomo sian partalia tu keluarga doho na asing. Gariada partalia tu diri sadiri pe ikon di parsoada maribakon partalian tutuhani. Jol mana burju to tu makaholongi keluarga na do. Alai molo gabe sisian ni Jesus Kristus do ibana ikon hasogohonon na do keluarga na. Ibana dang boy makaholongi nasida lobi sia Jesusi. Molo didok kita mamili padohanon masodaw Kristus manang di palau do sia tonga-tongani keluarga do sia saluhu dongan songon akan na niadopan ni akar ruas ni huria na parjolo. Ope ikotumago do tapilit haagoa partalia do keluarga unang haagoa partalian tu Jesusi. Totu masay koras do padohan ni Jesuson. Taringot pangalaho lau mangihuton ibana. On masada na masarikot botoni na toropi imarade patujolohon narikot di debata sian na di keluargana. Dang boy makaholongi na sida lobi siya Kristusi. Jala ikon olo do makasogoh dirina lau gabi sisian ni Jesusi. Lapatan na sahat tu narade mate martir. Laho mabaritahon barita nauli. Ima dina soholongan di dirina sadiri hola kumokok hasitongan nasia Tuhani. Jala molo na gabi sisian ni Jesus ikoradedo manuhu silang lau mangihuton Jesus. Sada ulaon na tung borak doi di sisiani imarade manuhu silang. Manuhu silang ima sada ulaon ni nanaing gabe sisian ni Jesus. Ima hadirion ni naposona. Ikon rade mamorsang na doki, rade agwa kosana sadiri, ikon manahan di hata-hatai jolma, di pasiding ala ni napajong jokko katigoran nasian Jesus Kristus. Songo Jesus na ulo madalani dalan ni silangi, iko songonido nagyot mangihuton ibana. Silang marlapatan hamaolon, sitaonon na niadopan ala mangihuton Kristus. Mangulahon na sitong. Molo tapasingo dongata asa marhamubao siapa bahenan na soture gabe di paholang do di paburuk-buruk kita diburai hita odo nanidok na silang. Borak do mangadopi bura-bura hisa-hisak di torijolma ala mangulaho katigora do tasitongan. Ala ni borak na torop halak maol mangulahonon. Alani molo manuhuk silang rikok do hasatiaw ni roha. Ay di paloas Tuhani do hita mangadopi hasusaan alani hatigoran. Asa gabi sisian na arga hita. Ikot tahapur siyai do dang lobi siyang gogotai hamaolon na tadopi. Jala diurupi do hita mamorsang silang na dihitai. Asal mahita satia songon nanidot ni si Paulus di Filipi 4 ayat 10. Saluhut na do tarpatu paau marhite-hite ibana na margogoihon au.
Maol jala rahis pedalani molo di bagasa kasatiaon. Habenge to do pakirimon tardok kita Kristus hangolua diau laba nang hamatian. Di Filipi sare 21. Alani taihuton ma Jesusi di pargogoi Tuhani mahita disi. Napaduahon taringot tunamamili ngolu namar hapor siaon. Butabering de 20 sahat tuai 70. Ditiki mamili ngolu namar hapor siaon hita songon napajongjong sada palas-palas do. Jala alani naing majumolo hudul mangetongi si palahot tatusi manang natuk laho patuluson. Unang di pauli jolo ujahan hapedang tu gogo na pasahatosa gabe surahan ni sude halak namar nidasa hita. Donon nasida ma dibuka halakodo pajong jokon hapedang adong bahinon na pasuton. Marhiteon naing dohonon ni Jesus asa jolo manat jala toras dipikiri molo naing gabe sisya ni Jesus jala mangihuton ibana. Tung masarikot hai hibulon ni roha marhapor sial tu Jesus Kristus ima ikut di bagasan haradeo ni diri napolin asa unang gabe hailau kapor siaota mana kadiriota di haduan niari molodang saat kita manahan rodi ujungna. Napatuluhon taringot tuna mamilit gabe sisian ni Jesus. Boy tabereng daya 30 satu ayat 30. Diti kita pilih gabe olo hita sisian ni Jesus. Hita songon halak nanaing lamar porang do. Alani hita ikut do memikirhon resikona. Aka hamaolon na songon dia do siadopan na manang siadopata. Salah raja na neng madok porang mangalo raja na asing totu ikut do jumolo ibana mamikirhon hagogon ni nasida manang naboy do gabe mabuak kadenggano tu nasida. Molo daong do totu raja gabe manudati tahina do laho porang. Alani totu ikonadong do panibangion na toras molo neng gabe sisian ni Tuhan Yesus. Iko do takas disulikit manang ditakasi hadirionna haradionna lau gabe sisian ni Jesus jala muse molo gabe sisian ni Jesus ikon radedo manadikon arta do tuasona sadiri saleleng roha do pikiran ni jolmai tertait tu arta do tuaso jaladang tarta di kosana sana di ibana naso tu paboi gabe sisian ni Jesus. Alani suku-suku di hita saluhuna. Radedo hita olo mangulaho songon nanidok ni Jesusi. Ta'alusi ma di rohat nabe sotundo sahatu partikiano daku molong rohata di Tuhani. Maradopon nadong di tanoon dohot hadiriotai sadiri. Akadoa sahapor siaon Dietrich Bonhoeffer. Salah padita doktor teologi naposo sian gereja Lutheran Jerman. Manurat sada buku namar judul The Cost of Discipleship lapatanna argani gabi sisian dido ibana sisian na argaima na soolo martabuni manang nasongon dia penamasa lumobi ditiki nasikor alani i mangihuto Jesus dang saya holan marjamita mangajari do manurat ikon radedo ibana patu papabahenan do mangalehon hosana sadiri. Dihangoluhon Bonhoeffer doon na dihapursian nai uju masa pangaleleon manang penindasan ni Hitler Nazi. Dipangido akadongan na di Inggris dot Amerika asa unang betinggal di Jerman ala jongir manang kejam ni Hitleri. Alaidang olo ibana martabuni. Ditihai ibana do pamareta Jerman jala diurupi ibana do halak Yahudi asa unang ditakup jala dibunuh. Alani ulaon na ditakup jala dipenjara do Bonhoeffer. Dungi ditaking manang digatung mate ibana di umur 30 tahun. Tadok ma ibana sada sisian na argai. Turpukon mangajari akan porsia asa gabe sisian na botul-botul para deo dirina di Portibion. Rikodo di parade akasisian na argai. Dang ditopa na sida asal-asalan. Adong piga na rikot na iko ditibangi do di parade akasisian na argai.
na perjolo maparrohahon akan na masa di humaliang na. Do situasi ditiki na neng ro. Alani sisian na arga ima narade mangolu rapon akadongan na humaliang. Asa marhitei botoon na pasahaton barita na uli. Do patupahon haluaon na siat Tuhani. Songon na pajongjong palas-palasi. Iko-rikot do jumolo panadayon adoraso di pasahat akan narikot. Paduahon hadirion na ibaru. Sisian ni Jesus di jode batasyan na toropi. Nuaing akan na jinou na masuk tu sada hadirion na ibaru. Ima punguan ni akka sisian ni Jesus. Totu ikod do ibana marhadirion na ibaru manang didok gabe jolma na baru. Napatuluhon mangula ulaon marhite pisi misi strategi dohot aksi. Naposoni Tuhan naing mamalo bisuk jala ringgas mula ulaon. Naso jadi ganggu rohana di ulaon na alai daona dumengkan muse ima pasahaton roha pikiran dohot dagingna tutuhani. Napaupaton sada kata kunci sian paradehon akka sisian ni Jesusi ima ketaatan manang hauduhon ni roha. Hauduhon ni sisiani dang alani hali-hali, dang alani huaso, dang alani jabatan di sada inganan, alai botul-botul alani Kristus Jesusi do. Di bagasan hauduhoni radema patujolohon narumiko di Jesusi sian akan narumiko di hadirionna. Amin. Martang yang mahita. Ade Tuhan debatanung ngabeta kasutanyo kami hatami. Saya si maroham saya pargugui hami mangulahoni di bagasan todimi. Gabi anakomu mahami sisiamu na manghutoko na betul-betul jala hibul rohanami marhapor siau tuho. Si maroham di Tuhan debata hupasatai madaing do todinami tuho. Tugu-tugu jala iring-iring malakanami di dalam kasih tongani. Si sama Tuhan dosa pangalasan nami olah mangasahun Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madita saluhna. Shalom.